listo ya. Todo listo ya. 5, 4, 3, 2, 1. Solamente checando niveles de audio. Quiero escuchar el aplauso fuerte, fuerte, fuerte para los festejados. Fuerte el aplauso para los recién esposados. Fuerte para Enrique y Magda. Fuerte el aplauso que se escuche. El aplauso fuerte para ellos. Gracias a aquellos que les ocurrió casarse esta noche. Estamos presentes aquí en el enlace matrimonial de Enrique y Magda. También celebrando el lanzamiento de mi compadre Sonido Poder Kike Beach. Que al ratito le vamos a dar la patada al festejado, al novio. Más al ratito viene la patada. Vamos a empezar, nada más estamos nivelando los niveles de grabación, checando los niveles de grabación. 5, 4, 3, 2, 1, 0. ¿Lo listo ya? Solamente checando niveles de grabación. 5, 4, 3, 2, 1. ¿Está listo ya? ¿Está listo ya? 5, 4, 3, 2, 1. 5, 4, 3, 2, 1. ¿Todo listo ya? 5, 4, 3, 2, 1, 0. ¿Todo listo ya? 5, 2, 2, 2, 2, 2, 2, 3 y 4. ¿Todo listo ya? ¿Todo listo ya? 5, 4, 3, 2, 1. Vámonos a la pantalla de video. La atención de todos ustedes a las pantallas que apantallan. Todo listo, buenas noches. Aquí iniciamos. Bienvenidos y que todos ustedes se diviertan. Corre música, corre música. César Juárez, inalcanzable. Más de 3 décadas en el ambiente sonidero. La organización número 1 de los últimos tiempos. Emisario de la mejor cumbia sonidera. Fantasma. Se baila brincando y jalando. Fantasma. Inalcanzable. El ente vibratorio asociado a los mejores ritmos auditivos se manifiestan a través del fantasma. Sonido fantasma. El señor de señores, César Juárez, queda con ustedes. ¿Qué dijeron?
música discoteca, no. Nosotros somos tropicales. Bueno, jóvenes, buenas noches. Vamos a iniciar. Posados a mi compadre Enrique.